Ni wedi cyrraedd y pen busnes yma yn y Cylch Moch, Pencampwriaeth, moch Cymreig, a'r beiddiad sy'n gyntaf, y baedd ifanc a'r hen baedd. Ie, dau fadd da iawn. A beirniad efo'r badd ifanc fynco nawr, am ddod draw at o badd hiw ag ela fan hyn. Mochyn a lot o hyd, efo lot o led, efo lot o siap iddo fe, so... Mae wedi cyffroi chydig am funud hefyd. Ydy, ma fe bach, ydy di. A'r baedd ifanc, fferm gymunedol Green Meadow. Ie. Mae rhaid bod yna gynllun busnes ar y gweill efo nhw. Oes, mae'n teg iddyn nhw. Ydy, mae'n... Sgen ti ffefryn, Rob? Wel, dwi'n credu, fe ni'n meddwl ble fe'n mynd am badd Hywel a Robert, fe ni'n meddwl fyna nawr. Ond, i ddwrnod yw e, fe ni iddo fe. Ie, yn hollol am Mr Brown y beirniad. Tro gyntaf o fod yn y sioe. Mae wedi beirniadu'r nifer o sioeau ar ei Lloegr. Tro gyntaf i ddod i Gymru a mae weld yn gyfforddus iawn yn y gylch. Mae fe wedi mwynhau na'n fi'n credu. Mae fe a dis mae'n i weto, mae fe'n trito pawb ar un peth, a mae fe edrych y bod mochyn o'r un amser i bob un yn bwysig iawn, achos mae lot o waith wedi mynd i baratoi'r stoc mae'r sio. Does, dim digwydd heddiw na di? Nag yw, mae hyn yn mynd ôl blynydde o waith, so war y tegol, mae wedi rhoi lot o amser i bob un yn nhw. Mae wedi penderfynu, mae oedd... Ydy, nawr ni... Hapus o'r benderfyniad, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Sgwn ni Hugh Roberts o gwmni Oen Coinc neu... Fi'n credu, ie, siwr efe, nage, wir. Y wobr gyntaf, y beiddiad, yn adran moch Cymreig yn mynd i fferm Green Meadow. Ie, what a take.